Чолӧм! Эфирын «Ӧнӧд» уджтас. Мый выльсӧ вӧзйисны Комиын олысьяс, ӧтуввезйын вӧдитчысьяслы матысса некымын минутӧн. Юркарын некымын лун кутчысис зэв жар поводдя. Метеорологъяс шуӧны, сійӧ пӧ аномальнӧй. А войвылын некымын лун сайын на усис лым. Та йылысь гижисны ӧтуввезйын. Воркутаын весиг вӧчисны ичӧтик лым мортӧс. Шонді пуксьӧм калялан синмӧн. А мыйла калялан? Сы вӧсна мый лэбалыштны ме вӧзъя ва весьтті, а стӧчджыка кӧ, Печора ю весьтӧд. Заводитчӧ Печора Комиын Урал гӧраясын да визувтӧ Баренцев саридзӧдз. Тайӧ кадръясыс буретш саридзся неылын и вӧчӧма, миян соседъяс дорын, Ненеч кытшын. Сэні Печора паськыд да мича. А лӧнь поводдя ва веркӧсыс шыльыд, быттьӧ рӧмпӧштан. Тыдалӧны сэні кымӧръяслӧн вуджӧръяс да рытъя шонділӧн дзирдъяс. Шондіыс дзебсьӧ ю сайӧ. Со татшӧм мича рытъя кыаыс Печора ю вылын. Микуньса культура керка лэдзис выль онлайн-проект. Найӧ снимайтӧны роликъяс коми сёян йылысь да велӧдӧны дасьтыны татчӧс сёян-юан. Проектсӧ нуӧдысь Вера Фомина тайӧ петасын аслас ёртъяскӧд локтіс Емдін сикт дорӧ Емва ю берегӧ, медым пуны юква. Пуикост весиг удитісны сьывны да йӧктыны. Да сёрнитыштны сэтчӧс олысьяскӧд чери кыйӧм да олӧм йылысь. Рецептыс юквалӧн пӧ зэв кокни. Чери, картупель, морков, лук да бур настроение. Сэки ставыс артмас. Йӧра да автомобиль, коді ӧдйӧджык мунӧ. Со татшӧм ралли сяма вӧлі неважӧн Изьва районын. Машина водзын котыртісны кык йӧра, эня-пиа. Комментарийясын ӧтуввезйын вӧдитчысьяс гижисны, мый шоперлы быть колӧ ньӧжмӧдны да лэдзны йӧрасӧ, медым кежас, а не повзьӧдлыны сійӧс. Но пемӧсыс муніс жӧ коркӧ тай туй вывсьыс. Комиын туйяс вылын тшӧкыда позьӧ паныдавны йӧраӧс, и руль сайын та йылысь пыр колӧ бура помнитны. Оз пыр тайӧ паныдасьлӧмыс коль бура. Квадрокоптер сетӧ позянлун аддзыны ставсӧ лэбачлӧн синъясӧн. Керкаяс, уличьяс, юяс да тыяс. Ставсӧ, мый ми аддзам быд лун мусянь. А кутшӧмӧсь найӧ енэжсянь? Аддзылісны кулӧмдінсаяс чужан сиктныссӧ татшӧмӧн? Ті видзӧдӧй Кулӧмдін вылӧ енэжсянь, а ме неуна висьтала сикт йылысь. Сулалӧ сійӧ Кулӧм юлӧн Эжва усянінын. Кулӧм ю серти и нимтылӧма сиктсӧ. Кулӧмдін важ сикт, тӧдса 17-ӧд нэмсянь на. Талун кежлӧ юрсиктын олӧ 5000 мортысь унджык. А ӧні ме вӧзъя тӧдмасьны нӧшта ӧти кулӧмдінса мича инкӧд. Ме йитчи Ӧльӧг грездын олысь Анастасия Вологжанинакӧд. Настя, чолӧм! Чолӧм! Бур лун! Но медводз висьталам, кӧні сійӧ Ӧльӧгыс. Тайӧ Малый Аныб, сулалӧ Аныб сиктсянь неылын. Аныб да Руч сикт костын. Неыджыд грезд, кӧні олам ми куш мам-батькӧд. И уже 30 воысь унджык нин водитам ферма и уже кымын кӧ 15 во занимайтчам сельский туризмӧн. Ме вӧлі Ӧльӧгын, тӧда, мый инъясыс зэв мичаӧсь, тіян сэні джуджыд берег, ичӧтик ю. Да, зэв мича местаяс миян. Вӧр-ваыс мича, борщевикыд абу миян. И матын ю, ю бердын сулалӧ сиктыс. Зэв лӧсьыд места. Настя, медводз висьталам, тэ олін уна карын, тэнад верӧсыд военнӧй, сы вӧсна ті ветлӧдлінныд Россия пасьтала. Да. Уналаын вӧлін, но да. Ме тӧда, кор тэнад эм позянлун, тэ локтан Ӧльӧкӧ. Да. Век кор весиг Камчаткаын овлім 5 во. И велӧдча вӧлі заочнӧ Москваын. Москваӧ кӧ локта, бӧрсӧ гортӧ пырала. Гожӧмбыд гортын жӧ ола. Сэсся кор декретын вӧлі, тоже век гортӧ. Кыскӧ гортӧ, сійӧн век волывла мам-бать дорӧ. Но мыйӧн сідз кыскӧ тэнӧ ичӧт грездыс? Ачым ог тӧд, мыйла. Кажитчӧ тані овнысӧ меным, кажитчӧ мыйкӧ тані вӧчны, кыпӧдны ачым дзоляник грездӧс, мам-батьлы отсасьны, окота, медым сиктын миян эз кус, сійӧн ёна старайтча, частӧджык волывла мыйкӧ век, выльтор мыйкӧ мӧвпышта да вӧчны заводита. Тэ вот шуан, мый ті уна во нин сӧвмӧданныд сідз шусяна сельскӧй туризм, коранныд ас дораныд йӧзӧс, туристъясӧс. Вот мыйла мортыслы колӧ локны ті дораныд? Мыйӧн ті верманныд сійӧс удивитны ли мый? А мый позьӧ грездас вӧчны? Миян, кыдз ме уже шуи, мый вӧлі фермерскӧй хозяйство уна во. И местаясыс мича, окота вӧлі йӧзыслы петкӧдлыны местаяснымӧс. Сідзжӧ позьӧ и йӧвтӧ, и яйтӧ вузавны, и нуӧдлыны наясӧс фермаад видзӧдлыны. Сэтшӧм мӧвп чужис, мый позьӧ вӧчны тані неыджыд база ю бокын, медым йӧзсӧ корлывны миян ферма видзӧдлыны, сідзжӧ вӧр-ва пиын путешествуйтчыны. И надзӧникӧн заводитім вӧчны, пер ӧти керкасянь, мӧдся, пывсян. И миян мӧвпъясным быттьӧ уже осуществитчисны, рочӧн кӧ шуны. Ставыс кутіс артмыны, йӧз кажитчыны кутіс, волывлыны и группаясӧн заводитісны, и челядьяс, и семьяяс. Ну, а мый ті вӧчанныд? Вот локтӧны ті дораныд йӧзыс, туристъясыс, мый вӧчӧны грездас? Мӧс лысьтанныд ӧттшӧтш, мый вӧчанныд? Быд группалы аслыс пӧлӧс подход. Юавны, мый наяслы окота, наяслы окота мӧс дорӧ ветлыны, лыжиясӧс вердны, либӧ уже кыйсьыны, чери кыйны, или костёр дорын пукавны, гитараӧн ворсны. Уна пӧлӧс йӧз, и ставныслы разнӧй тор колӧ. Но гитара йылысь, ті ӧд и котыртінныд сэні фестивальяс, тіян вӧлі бардовскӧй фестиваль. Да, да. Вӧлі дзоля дырсянь ветлӧдла гимназияд велӧдчигӧн быдсяма походъясад, век сэні костёр дорын пукалам вӧлі, сьылам. И сійӧ мӧвпыс век менам юрын пукаліс, окота вӧлі мыйкӧ аслам база вылын сэтшӧм торсӧ вӧчны. Быттьӧ концерт сяма ли фестиваль сійӧ, ли вечер, асьным ог тӧд на, кыдзи бурджыкасӧ шунысӧ. И зэв уна йӧз откликнитчисны, волісны, зэв лӧсьыда ставыс артмис, коді воліс видзӧднысӧ, зэв ёна кажитчис ставыслы. Таво бара на кӧсйим вӧчны, но пока ог на вермӧй та ограничение понда, кыдзи снимитасны ограничение, сразу заводитам бара чукӧртны бардъясӧс. Тайӧ ограничение йывсьыс, да? А кыдзи, ті дорад ӧні волывлӧны туристъяс, кыдзи виччысянныд коронавируссьыс? Но ми ӧні ог чукӧртӧй ыджыд группаяссӧ быттьӧ. Дзоляджык группаяс коралам. Медым сэтшӧм ыджыд массовӧй мероприятиеяс миян эз вӧвны. Но санитайзеръяс быдсяма эм, асьным ми ог нин полӧй, мый ми висим да, миян антителаяс нин эмӧсь. Походъясӧ ветлӧдлам, вӧр ёнджыка, ӧні талун пока ветлім кыкысь нин. Кӧсъям сплав организуйтны. Медым шонді вылад да вӧрад, сійӧ абу ёна страшнӧ, оз ёна передавайтчы, чем кутшӧмкӧ дзоля помещениеясын, кӧні уна йӧз. «Лун пока» — тайӧ бара тіян сэтшӧм асланыд проект, ичӧт грезд, кӧні важӧн нин некод оз ов, но ті быд во котыртанныд кутшӧмкӧ группаяс, йӧзӧс чукӧртанныд и ветланныд сэтчӧ лун покаас. Ме сійӧ походсӧ кӧсйи вӧчны ӧтчыд куш, ветлыны только найӧскӧд, коді чужис лун покаын. Найӧ ёна корисны, ӧтаным пӧ ми ог нин, ог лысьтӧй мунны сэні, да ошъясыс ставныс нин эмӧсь да. И ме чукӧрті дзик наяслы быттьӧ, коді чужис лун покаын, кодлы окота сэтчӧ ветлыны аслас местаясын, кӧні быдмисны, кӧні сэн мам-батьыс оліс. Кӧсйи ме ӧтчыдысь вӧчны. Но сідз артмис, мый медводдза поход бӧрас ещӧ на группа чукӧрмис, сэсся таво вылӧ на ставыс вуджис. Водзынсӧ кӧ вӧлі группаас локтӧны йӧз, коді лун покаыскӧд кыдзкӧ быттьӧ йитчӧ, ли мам-батьыс сэні чужисны, ли асьныс быдмисны, ли родняясыс, то ӧні волӧны дзик быттьӧ чужӧй йӧз, кодъяс лун поканас некыдзи оз быттьӧ соединяйтчы. Просто окота видзӧдлыны сэтшӧм грезд вылас, кыдзи йӧзыс олісны. Сиктыс ведь неважӧн на кусіс, 20 во сайын сӧмын, и керкаясыс сэн сулалӧны, и дзик настоящӧй коми керкаяс став, эмбуръясыс сэн эмӧсь, мый кыдзи уджавлісны, мыйӧн уджавлісны, ставсӧ позьӧ видзӧдлыны сэні. И пока позьӧ кыдзкӧ мыйкӧ сійӧ вот вӧчыштны, может, ӧти керка восстановитны, кӧть сэтчӧ волывлыны сэсся. Вот, челядьлы ёна тоже интереснӧ сэтчӧ ветлӧдлынысӧ. Мыйла мунігас и вӧр-ваыс мича, ми ведь ю дорад кежлам, и вӧр керка кежлам, ставсӧ сійӧ видзӧдлам, коді вот ӧні кутшӧм челядь современнӧй вӧр керка аддзыліс. Ну, зэв интереснӧй. А кымын километра колӧ мунны? Миян базасянь 8 километра сэтчӧ мунны. Вӧр питі зэв мича местаясті. И сэн ми 3 час кымынкӧ олам, и бӧр гортӧ локтам. Быттьӧ ӧти лунӧн ставсӧ удитам вӧчны. А номйыс оз повзьӧд? Вот бӧръяысьсӧ ветлім, сэтшӧм лӧсьыд луныс вӧлі, вӧлі и жар, и тӧла, и нинӧм, ни лӧдз. Ме тӧда, мый тэ кӧсъян йитны ассьыд олӧмтӧ аслад грездкӧд. Да. Ме уже керка вӧча нин, лэпта. Но ог тӧд, коркӧ, может, вит во мысти дзикӧдз нин татчӧ вуджа овны. Мыйла сьӧкыд мыйкӧ вӧчны, кор тэ ылын олан гортсяньыд, и тан мыйкӧ лэптыны ли, думыштны ли, вӧчны ли, зэв сьӧкыд сійӧ. Мам-бать уже ведь пӧрысьмӧны, наяслӧн асланыс кутшӧмкӧ уджъяс, менам мӧдтор думъяс, и сійӧ колӧ аслым меным вӧчны ставсӧ. Но тэ чайтан, том йӧзлы, ӧні том йӧз зільӧны мунны мӧдарӧ, ыджыд каръясӧ, кытчӧкӧ ылӧджык, а тэ кӧсъян вот бӧр локны сиктас, и тэ чайтан, мый том йӧзыслы, водзмӧстчысь йӧзыслы эм делӧ грездас. Эм, но ме колӧ водзджык муні карад, и сэсся олі дыр карын и гӧгӧрвои, мый менам сьӧлӧм вылын окота овны быттьӧ грездын. А найӧ грездын олісны, сэсся ӧні на только мунісны, эз на гӧгӧрво, мый сиктад бурджык. Вот колӧ надейтчыны, колӧ колыштасны карад да сэсся бӧр локтасны сиктад. Ме колӧкӧ век кӧ сиктын олі, тожӧ бы кӧсйи век карӧ мунны. Мый сэн бурджык. Ме сразу шуа, абу некӧн бурджык. Бурджык, кӧн ті оланныд, ассьыд мӧвпъястӧ вӧчанныд, уджаланныд. Но артмӧ, мый уджыс сиктас абу, и тэ ачыд аслыд вӧчан уджсӧ. Да, ачым думышта, ачым уджала, и век водзӧ, век кутшӧмкӧ выль мӧвпъяс, думъяс, кодӧс колӧ быттьӧ олӧмас воплотитны. Но связьыс лёк, ми уна йылысь сёрнитны огӧ вермӧй, ме чайта, кодлы лои интереснӧ видзӧдлыны Ӧльӧк вылӧс, сійӧ локтас тіянкӧд и аддзас ставсӧ аслас синъясӧн. Да, конечно, медым волӧны, асьныс видзӧдлӧны, кыдз ми олам, мый ми вӧчам. Ставнысӧ корам видзӧдлыны. Аттьӧ, Настя, интереснӧй сёрниысь. Тіянлы аттьӧ корӧмсьыд, ещӧ на коркӧ корлӧй, висьталӧй унатор на. Аттьӧ. Но а ме казьтышта, йитчылі Кулӧмдін районса Ичӧт Аныб либӧ Ӧльӧк грездысь Анастасия Вологжанинакӧд. Став бурсӧ, видзӧй асьнытӧ.